Witam serdecznie w imię własnym i całego klubu seniora Dziedzicy, szacowne grono i zapraszamy do wspólnego przeżywania okresu przedświątecznego. I muszę zaznaczyć, że to, co Państwo usłyszycie i zobaczycie, to jest pełna inicjatywa i pełne wykonanie naszych członków klubu. Mocniej przygrzewa, bocian już do gniazda leci, stąd puszczają drzewa. Pęka rzeki toń lodowa, kra na przęsło ciśnie, w baziach gałązka wierzbowa i kwitnie przywieśnie. Nadszedł już telegram o idącej wiośnie, z tej wielkiej radości serce w górę rośnie. Serce w górę rośnie, mało nie wiskoczy. Klekotem do ciału wiosna do nas kroczy. Alleluja, wiosna, dzwony wydzwaniają. Alleluja, wiosna, skowronki śpiewają. Alleluja w lesie, w łące na polanie. Alleluja wiośnie, światu zmartwychwstanie. Krzyż, znak ranny, Chrystusa zmienia w godło wiary i zbawienia. Przez śmierć na nim poniesioną, wraca nas na Ojca łono. Swój krzyż każdy co dzień dźwiga, a najczęściej wbrew swej woli. Kto się go oddalić stara, ten na próżno się mozoli. Który za nas cierpiał rany, widzę, że seniorzy już są na swoich miejscach, przy ławeczkach, na scenie, tutaj widownia. Co będzie się działo? Muszę zaznaczyć, że to jest inicjatywa i wyłącznie inicjatywa członków klubu. Bardzo w krótkim czasie zorganizowaliśmy, właściwie to ludzie, przygotowali cały program i całą no, taką dekorację, w cudzysłowie, że tak powiem, czyli to, co podajemy na stoły świąteczne. I jest to taki popołudnie, wieczór poświęcony przemyśleniom wielkanocnym. Chcieliśmy zaakcentować tą atmosferę, spotkać się w większym gronie. I muszę tu właśnie, jestem bardzo dumna z ludzi, bo to jest ich inicjatywa. A działamy niedługo. Wiem, że tutaj też wystąpiła współpraca starszego pokolenia z młodym pokoleniem. Tak, tak, tak. W tej chwili to polegało na tym, że wspólnie pisanki robiły dzieci pod kierownictwem naszych członkiń, jak to w staropolskim obyczaju bywało, pisanki malowane i skrobane, tak. No i te w sobotę robiliśmy właśnie własnoręcznie, tu są wykonywane palmy, to też dzieci uczestniczyły w robieniu palm. Judasz popędził, miał czasu za mało, niósł pusty woreczek, nic więcej poza tym. I co go tak nagle do miasta pognało? Do Paski daleko, dopiero jest czwartek. Judaszu, chodź prędzej, coś stanie się w mieście. Przez jakąś pomyłkę związany ten święty. I Judasz ponuro odmruknął mi wreszcie. Już nigdzie nie pójdę, bo jestem przeklęty. Judaszu, co robisz? Judaszu, poczekaj. Wyrzutów sumienia nie zdzierżył rzecz prosta. Zbyt czarno się pisał wieczną księgę czasu. A worek srebrników na drodze pozostał,
na inne okazje, dla innych Judaszów. Był wieczór Paschy. Siedli na polu używać i jadła. Wieczernik szarym napełnił się mrokiem. Półjasność zmierzchu mglista i wyblakła, na stół białymi zasłany rańduchy i na ich twarze łagodnie się kładła. I cisza była. A w tej ciszy głuchej przez kratę okna powiew coraz rzadszy. Gnał z pól zielonych wiosenne podmuchy. Wśród rybitwów tym ubogich siadłszy. Chleb obie ręce wziął i kielich wina i zadumany w twarze uczniów patrzy. Pobłogosław cel życia, wiosno łask niepojętych, wieniec trosk zdejm nam z czoła, dobrotliwy i święty. Zmartwychwstań, serce człowieka, spójrz, Chrystus stał z mogiły. Zmartwychwstań, pełne wiary, pełne odżywczej siły. Palma bije, nie zabije, młode koczki, stare kije. Pamiętajcie, chrześcijanie, że Pan Jezus zmartwychwstanie. W kwietniu aura klatkowana, śniegu z deszczem wiele, palma kwietna poświęcona w palmową niedzielę. W koszyczku baranki białe, jajka co się pisze, rezurekcja Boga chwale obwieszczają spisze. Przez okienko zaglądają dziwni śmigusiarze, darami je obdarzają szczodry gospodarze. Ciepły dzień kwietniowy wymachują palenkami z gałązek wierzbowych, bo palenka symbol wiosny, świata zmartwychwstanie. Hej, hosanna niech popłynie na jej powitanie. Świt drżał zachwytu, ptaki hosanna mu śpiewały, a wiatr wiosenny pan pióropusze i niósł na góry, w doliny, w gaje radosne alleluja. Najbliżsi Jezu w trwożnej udręce w modlitwach trwali i pół w nadziei, a pół w zwątpieniach wyczekiwali, aż Magdalena jej się ukazał w owy dzień z rana. Wybiegła z okrzykiem wielkiej radości: widziałam Pana! O niebo! Yeah.